Restoj Mili. Obiecałem, że jak sobie kupię coś nowego ze sprzętu do siedzenia przed kompem, to wam pokażę. To jest mój stary Zic. Taki kaś tam wyniesiony ze szkoły na Bytomiu. Łazlajerowane podłokietniki. Średnio wygodny, raczej twardy. Oparcie takie, że wiecie, no, że te gowy mi nie mogę gowy wygodnie oprzeć. Kółka prawie się nie ślizgają. Wiecie, że ja mam z kręgosłupem problemy, także stwierdziłem, trzeba coś z tym zrobić. No i zrobiłem to. Kupiłem sobie takie coś. Kupiłem sobie taki fotelik. Nie powiem wam, gdzie go kupiłem, żeby nie robić product placementa, ani za ile, żeby wam nie było smutno. Słuchajcie, to jest fotel nowej generacji. Jest z ogówek. Są eleganckie, mięciutkie podłokietniki z regulacją Restoj Mili wysokości. Jest generalnie, może przejdziemy na perspektywę pierwszoosobową. Nie wiem, czy coś będzie widać. Jest, tutaj jeszcze ślady po szampanie, kojarzycie coś. Jest regulacja, kaś to było sam. Jest regulacja wysokości oczywiście. Bardzo płynna. Bardzo fajna. I co też ważne, jest blokowanie oparcia, co ciężko było znaleźć w innych fotelach. W sensie tutaj jak się oprę, to tu jest taki, tu jest taki, nie, to nie tutaj. To kaś było sam. Tu jest taki dings, którym sobie mogę zablokować plecy, także mam nadzieję, że mój kręgosłup będzie rad i content z tego zakupu. Czarny, nie będzie się marasił, nie jest to żadna pseudoskóra, także ostatni fotel mi popękał za 3 miesiące. Mam nadzieję, że tak nie będzie. No, a ty idziesz na hasiok. Także co mogę powiedzieć? Dajcie kciuka do góry i ostańcie z Bogiem.